solang do Karbi ang long arat ke doana phantani li depository representaron mate Karbi rap society hakon kong chun bang hen pen solang do Karbi ang long arat ke doana phanta kardom nang pajer iglo ingdeng poke brahini Karbi risonim so rongaje ningkan sori hinira engko era truck mate 52nd Karbi Youth Festival 2026 akardom nang pajer iglo kardom lasi peneng le thota aningkan wang ason lun heloi chepate pa do ponji lake ingdeng poke brahini Karbi risunim surong aje ningkan suri hinira engko era truck aningkan padu ponji adim lake Karbi People's Hall tara langso di pulong si padu pon ningkan wang ason la senang le to mapan chepate ji abang pu bang pido ana phana berta ke me nang pachini iglo ka chepate nang ji mate amen ke chethap nang ji ko son lo pulotang te neli nang thanik po labang so chepate long amen ke chethap anam lake seka pharoi siwet 100 rupees wet lapen ke kipi nang ji kona lo pulotang te nang le tom online tame online pulotang te lanon QR code kipi dolo la scan lo pulotang te nang le tom Karbi Rap Society buklang ji hala dang nang le tom pharoi si lo ignon an ke nang le tom men chethap phan ke chokwet po lapen ke screenshot bang ke WhatsApp long nang lo ifron non la a number WhatsApp number ta la screen long ipi han lo lapen ke lunjir heloi journey si jithik nei lunjir heloi ke journey jithik nang po lapen ke methang ke to galun nang po lapen ke mirdong praksota mirdong praksu ke tiptang ta nang le to methang si jawan po music track nang le tum si jawan po lapen ke alunjir methang si jitok nei lapen ke lam kang lit pangvui long le aning kan wang son lo lam kang lit pangvui long le lapen ke minute hini pen abat lo polotang te mesen po methang si jitok nei lam kang lit pangvui long le lapen minute hini pen abat nangji nasi pasini glo lapen ke pindeng sompot bang ke methang pindeng sompot kopi ma ka cisik kacing thang la so pindeng sompot la nang le tom nang ching thang le chok lo lapang ke thang thelo lapan ke youth festival ho risonium sorong aje hot koson se nang le tom chepaklang ji ma labang nang le tum ning hang lo lun heloi po heloi pie tom phan ke la hen lo lapan ke kachepate ji angdeng bang ke ingdeng batahini doji keceng angdeng lapen ingwai etsi cepate terpi cepate pi padupan po audition round lapan ke direct final round si padupan po peneng ke lahini velo lapan ke audition na place ke nohok ta adam de lo peneng ke ladak nile tomelong adeng kan vangason pensing toron Christian Village persona playground along near EG Church bangke do de lo peneng bangke direct Karbi Youth Festival tara langso long si audition na dopo final ta dopo hala so ajo masi do pin po la ejo vet si la sinang le tom matha nang ne lu la lo berta ke meke la pen ke ame ke pa doji arni aphai bange hotpon pelang la pen adim ta hotpon pelang setame Karbi Youth Festival long dovek po la si la pen ke nong ekipiji bang ta nang le tom phan pini nang than thelang pi vek po aning kan wang ta le tom kadu ko beta theklong ho lo aning kan wang ta pi at side la si peneng le thota la ke PSG la si setame a price bang ke nang than thelo athe joining fees emen ke thap don abang pharoi sivet si pathikwan chalo posi price money bang tan nang than ji setanon ke lelang la February che close nang than pin pola bang ke la si nang le tom kadu ka ve phanta Karbi Lun Heloi Karbi Rap Star Season-7 2026 kachepate ji bang pu bang piatum doan phastami Karbi Rap Society hin doan pen la peneli kadu ka ve hin phastami hejmi nang pajer don lo asi 52nd Karbi Youth Festival 2026 kadu ka ve phanta kardom nang pajer iglo kardom